salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karanalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na yan, atod sa Indo kan Zion Castel Hotel, located at Masoso Compound, San Isidro, Irigan City. Owned and managed by Councilor Danday Robles Moralio Asanza. Ana oras man ini hatod man sa Ilocos na Nakings Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina Bagapuro. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino.
Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good pa dumit masyad. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit masyad. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow. White Rose. White Rose Papaya. Wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica. Matugang Diyos marhay na agapos sa Indogabos. At sa 22 na kita kan bulan na Agosto daw po kita nin Sabado. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Duman sa transmitter si Chief PS di Jimmy Guanzon. Kumusta
Subuta sa mga paraan tabay niya to, digdi po sa Kasandrohan ka na siyudad nin Iriga, digdi po sa Rinconada area sinman na bilog na probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Tiga mamalisahan ko an konsul mi digdi niya ako garo nag-aangat. Dati niya ako dokot sa na ini sa lamisa. Yan garo nagiiwas man ini sa baha. Sakon abuton. Nagapapakonsuelo lang po kita niya na pag-aldaw na ako diretso na so init so bago. Naglumlum na naman baga. Na panahon ngunyan paburo bago. Biglang na init, biglang nalumlum, biglang nauran. Yun na po yun so panahon na sabing sala sa init, sala sa lamig. Pinagsusulong man ngunyan ka na Department of Interior and Local Government na dagos ng pagbabawal sa online gaming platform na Roblox sa nasyon dahilan sa kaaditan sa kaligtasan kan mga hoben online. Sigun ki DILG Secretary John Beck Rimulya, kabilang sa mga dahilan ka na sinasabing ban iyo na subot posibilidad na magamit ang mga chat feature kan online games tanganing maimpluwensyahan o ma-radicalize ang mga minor de edad. Sinabi man ni Rimulya na partikular na binabantayan ang Roblox dahil sa subuot pagkakaigwa kay nininleng sa dark web. Naglataw ang issue kasunod naman ka na shooting incident duman sa Ateneo de Zamboanga University kan Agosto 18 na ikinagadan kan duwang estudyante kabilang ana gunman. Imbes na tulo sa ipautob na pagbabawal, makikipag ulay mo na ang DILG sa National Telecommunications Commission sa mga masunod na semana tanganing tukaron ang posibilidad asin na technical na proseso ka na pag-block sa Roblox asin iba pang mga online gaming platforms na may chat functions. Pinantras na padagos man na pinag-uurulayan ang mas maigpit na online safety measures para man sa mga aki kabilang ang age verification as in iba pang mekanismo tanganing maprotektahan ang mga menor de edad hali sa delikadong online interactions. Mayo pa man pinal na desisyon ang gobyerno dapit sa dagos ng pag-block sa Roblox tanganing mentras na pinagsasagibo pa ang konsultasyon sa mga nanunungdan na ahensya kan sa tuyang gobyerno. Tapos ini pong patanid kan Philippine National Police laban sa paggamit kan artificial intelligence as in man digital editing tools para maggibonin mga retrato o video na nagpapahiling na nakasulot kan opisyal na uniforme kan pulisan sarong sibilyan. Doon sa PNP pwedeng magkaigwanin legal na paninimbagan ang sisayman na magamit kan mayong pagtugot kana sa indang uniforme o insenya badge sa siniba pang police accoutrements daw pa inian digitally generated sa naman. Bilang sa mga sinambit na pwedeng mabalga na Article 179 kan Revised Penal Code o illegal use of uniforms and insenya, Executive Order number 297 as in man Republic Act number 493. Pwede man subot na maglaog sa Republic Act number 10175 o ining inapod na Cybercrime Prevention Act of 2012 kung gagamiton ang teknolohiya tanganing mag-krear asin magpawarak ni na mapanlinglang na content. Partikular man na pinapatutukan
kan Philippine National Police an AI generated photos sa sinman deepfake videos daw ang anan paggamit kan police uniform sa mga prank, skit, vlog as in iba pang online content na pwedeng magdaraman kana salang impresyon sa publiko para man sa mga pelikula and production as in educational materials na nangangaipukan paggamit kan police uniform o ang pagkakabisto kan PNP. Kinakaipuan man na magkuamo nanin magkakanigong permit as in clearance hali sa mga nanunungdan as in opisina ka na PNP. Kinawan doon man kan PNP na sa idang uniforme yun simbolo ka na autoridad, disiplina sin serbisyo publiko kaya dahil ni dapat gamiton nin mayong pagtugot magin sa aktual as in sa paagiman kan AI as in man digital technology. Oy, kumusta man pala sa mga paratinda? Para antabay niya itong mga nagtitinda dyan sa Merkado Publiko kan Iriga, dyan sa Merkado Publiko kan Banwanin Buhi, Baaw, Nabwa, Balatan, Asinman, Batu, dyan sa Banwan kan Bula. Kumusta po kamo? Kumusta man? Kipunong Barangay Vincent Boyet Nagrampa kan na Barangay San Vicente Sur, digdi po syudad kan Iriga, asin man Kipunong Barangay Chupilo Ebarito Jr. kan Barangay Santo Domingo. Yan man, sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi karon damit marinaga sa masin sa Gabos sa Gantabay sa lawgan sa imong programa. Idiniklara na kang City Veterinary Office sa syudad ning Naga ang sa indang kontrol sa pagpuriyat kang African Swine Fever o ASF sa naunang bita ng syudad. Sigunyan sa resulta na sa indang sa pinagsagibo sa surveillance sa mga barangay urog na sa mga barangay Carolina kung saan na irehistro ang panibagong kaso kang animal disease mo niya na bulan kang Agosto tabi karon ng Philip sa syudad ning Naga. Sigun sa naging kapayagan ni Dr. Johan Michael Salles, ang City Veterinarian kang Naga, negatibo sa nasabi ng helang ang mga urig na inaataman sa palibot kang ground zero kang ASF sa Clawini kang 1 kilometro radio sa zona 1 kang naunang bita ng barangay. Alagad pikukunan pa man agad iraray kang opisina ni mga blood samples ang gabos sa mga inaatabang na urig sa agricultural area sa syudad ta ni Pag-Adanam kang Department of Agriculture Regional Office number 5. Mantang hinahalat pa ang magiging resulta kay ni Tabi karon ng Philip, tinawan linaw ni Salles na dai pa hinahali ang mahigpit na protocol sa gabos ng mga delivery livestock maging sa karning oreg paluwas palaog sa syudad ning Naga. Sigun sa opisyal kinakaipuan pa man agad giraray ipahiling sa Animal Health Inspection checkpoints kang syudad ning Naga mga dokumento aron na lang kang animal inspection, livestock inspection na sinang veterinary health certificate tangani sa aron kini paagi mapatunayan na ligtas sa ASF ang mga urig na darakang delivery buhay man ini o kinatay na. Kung magnegatibo sa gabos sa mga urig sa syudad ning Naga, posibleng maparikas ang pag-lift up kang pagpahigpit sa livestock asin ang fourth delivery safe sa Naga City para sa ASF sa maabot na bulan kang Peña, Francia, sa bulan kang Setyembre tabi karon ng Philip. Inabisuhan man ni Salles ang mga meat consumers sa syudad ning Naga na kada bes mabakal ning karning urig kay puan may pahiling sa Senda ang meat vendors and meat inspection certificate. Mientras tanto pinagsiguro man ni Market Superintendent Ramon Florendo ang hepe kang Market Enterprises and Promotion sa syudad ning Naga na nagtitiner na safe hali sa hot meat o ang mga kaning produkto sa backyard slaughtering sa Sarong Mall sa syudad ning Naga. Ito bagang mall na pangmasa tabi karon ng Philip. Ibig sabi pa ni Florendo na mahigpit man ang silang opisina sa pagkilatis ng mga kaning ibinabagsak sa nasabi ng sasaran sa paging kang paghagad kang resibo hali sa Naga City Abattoir. Sa pagi kang resibo hali sa katayan kang syudad, masisigurong ligtas sa ESF ang mga urig na kinatay sa pasilidad huli sa Animal Health Inspection na ginigibo kang mga dinadarang livestock
bago ka tayo sa loob kang syudad ni Naga. Nakigpit kayo ni tabi karon dampilit takamano no tarang ka nakaliis na bulam, igwang nairehistro na nagkaigwan ng African swine fever dyan sa syudad ni Naga, alagad na kontrol ini kaya sa Sangunyam, dai pa binababa ang mahigpit na pag-inspeksyon sa mga karning inilalaog, niluluwa sa syudad ni Naga, tanganing dai na ulit magkuriyat ang African swine fever sa naunang pita ng syudad. Yan sa tuyang heras na informasyon sa Radio Lokal, gikan sa location, para sa Radyo Ronda, Aka Caceres reporting. Report! Salamat tabi karon da nga Raquel sa mga dugang mong informasyon. And connection kan naglalakop na naman na African swine fever sa nagkapirang mga banwaan digdipo sa probinsya kan Camarines Sur. Bali na ang syudad kan Iriga, Nabwa, Pili. Kusa ng ang syudad kan Naga. Kaya mag-ingat po kita duman sa mga paratamanin urig. Siyempre duman sa mga parabakal manin urig, karning urig. Talagang minsan iyo po yan ang ginigikanan. Takon nakabakal kita kan igwanin ESF na urig, pwede yan mag-ulakit sa tuyang mga urigan. Duman sa mga hog racers kung igwang mga atama na urig. Pinanginutan man ni Police Captain Mark Anthony Oclidera, ang Acting Chief of Police kan Batu Municipal Police Station na operasyon sa pakikipag-tabangan man sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5 PDEA RO5. Sa operasyon nakabakalan po sure buyer nin sarong sasikan pinagtutuburan siya buhali sa suspect karibay ang 500 pesos na mark money. Sa isinagibong body search na kumpiskar pa man ang 5 sasikan pinagtutuburan siya bu na nakabugtak sa 2 coin purse. Pinagtutubudan man na nasa 155 gram 1 kabilugan at timbangkan mga nakumpiska na pinagtutubudan may street value na 10,472 pesos. Sa isinagibong marking inventory asin pagkuakan retrato sa mga nakumpiskar na ebidensya sa lugar kan operasyon sa presensya man kan suspect sarong barangay official asin miyembros kan media. Pinaaraman sa sospetsado ang sa iyang madaratsong konstitusyonal bago siya dinara sa Batu MPS para man sa magkakanigong dokumentasyon asin pagsasagibo kan mga masunod na proseso. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga, dyan sa tribal community, sa mga amigo-amiga ta dyan, ki Pading Libby Maestrado, ki Mading Flore, siyempre ki Ma'am Belen Maestrado. Masugid niya to pong parantabay ni dyan sa naunang bitanang barangay. Duman po sa Banwan ka na Goa, sa Rauman na Daragitay, na naku ang mayo na ninbuhay sa masukal na parte ka na Zona 3, Barangay Matakla, Goa, Camarines Sur, kasud mga pagkahapon. Sigun sa report na resasubot kan mga aki, mientras na nagkukuanin Mulberry o Amuras, kan maresa kan mga ini na may dakulang dahon na batag na nakatakop sa nasambit ng tanuman kan gibuho na o pinagsubukan subot na halion digdi na nagbulaga sa mga inian na hawak kan sarong daragita. Sigun sa pagkakabistukan biktima inian may edad na 18 anyos pataas, nakasulot ng dark green na jacket at nakasulot manin pantalon. Nagpapadagos pa sa ngunyan ang investigasyon kan mga otoridad dapit sa nako ang bangkay kan biktima mientras na nakakordon man ini.
Kumbaga, nabubugtakan kay itong police line. Do not enter, do not cross. Kung makalaog ka mo dyan sa vicinidad na yan, delikado. Baka pati ka mo maimbestigaran. Saro man na makangurongirhat na barata ining dapit sa sarong pet healer na pinagkatay sa kataid kan sayang misis. Pinagagadanan sarong 84 anyos na pet healer mientras na natuturog kataid ang sayang misis sa indang harong duman sa Don Herminio Village, Barangay 1, Ibi, Magalona Negros Occidental kan nagtalikod na simana. Binagbistukan pulisyan biktima sa alias na Bay na nagtatrabaho man bilang pedicab driver. Sigun kay Police Master Sergeant Henry Mangana III, investigador kan kaso, naglaog sarungan na duwang lalaking nakasulot nin bonnet asin sinaksa kan biktima mientras na natuturog sinda kan sa iyang 67 anyos na agum. Nagsapo mani dakul na saksakan biktima asin pinagdeklarang gadan na pinagdara sa ospital. Bahagya man subot na nalugadan sa kamot ang sa iyang misis kan mauton kaining magsaway. Pinag-sisirip pa man kan mga investigador kung may dapit ini sa trabaho kan biktima bilang pet healer o personal na day pagkakairintindihan. Napag-araman man na malinig asin mayong police record ang biktima. Kaya may pinagpasimplihan na binulong. Ngunyan nagluya sa pagtubod. Yaman po ang power rate kan kaso Reco 3 na nagluwas ngunyan na Agosto 2026 na bigla na naman nag-ulang to ngunyan na bulan asin barato nin piso kung ikukumparar sa kaso Reco 1. Residential ngunyan nagpapatak ni 13.9327 and per kilowatt hour asin ang low voltage nagpapatak man in 12.5792 per kilowatt hour asin sa high voltage nagpapatak man sa 10.1598 per kilowatt hour ngunyan na panahon. Mas mahal pa man dagiraray duman sa Kasureco 1. Lamang nin piso. Kaya pala nagpaparang ngurob sa mga sakop kan Kasureco 1. Bigla man nag-ulang to sa endang babayadan kundi ining 13 pesos labi halangkaw naman giraray po yan digdi sa kaso Reco 3 per kilowatt hour. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira muna ang mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob.
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikot pa lumipas siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Ang oras na ini hatod serbisyo publiko sa satuya ni Board Member Attorney Shai Fajardo Noble, bukal kan ikalimang distrito kan Camarines Sur. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School.
Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Ana oras man ini hatod man sa Ilocos na Nakings Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina, Bagapuro. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas, Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpapakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Iguan na po kita ng 37 minutos. Makalampasan na alas 7 ng pagkaaga. Magayon na barata po ini duman sa mga mapartisipar sa gigibuhon na ika-50 Yotsong Chartered Foundation Anniversary ka na siyudad nin Iriga. Maabot na September 2 asin 3. Nasa 95 eskwelahan po ang makakaresibi ng financial assistance para sa charter military competition. Total na 95 eskwelahan iyon maresabi ng tig 10,000 pesos na financial assistance para sa partisipasyon ka na gigibuhon na charter military competition. Asin ini itatao sa maab o pinagtao na pala nini kan pet sa 20 sudma ay daikan kunya na Webes iyo ka na Webes pinagtao po ini duman sa SSF ICT Building 2nd floor. Ang mga beneficiaryo iyan 17 elementary schools competing sa competition. 2 sa elementary schools asin nagbali man ang non-competing participants asin 74 man sa secondary schools. Sa elementarya ang kompetisyon ang gigibuhon sa September 2 mantang ang sa sekundarya na kompetisyon gigibuhon man sa September 3 ngunyan pong taon.
An pag-distribuer pinanginutan mismo kan Erga City Culture, Heritage, Arts and Tourism Office o ining Aichatu na pinamamayuhan mismo ni Engineer Nona Vanessa M. Santiago and sa pakikipag-kolaborar man sa City Treasurer's Office na pinamamayuhan man ni Acting City Treasurer Myra Enacario, Councilor Melnan Moralio Azan, asinman Councilor Jesse Abonete, asinman mga kabali sa sinambit ng event. Ang financial assistance iyon kamauutan na magsuporta sa pagpartisipar kan ng manlaylay na eskwelahan, preparasyon asin partisipasyon man sa charter military competition, asin parte kan aktibidades sa selebrasyon kan Erga City's charter anniversary. Iyan man sa linya si Karondang Raquel, nagbabalik pasok. Salamat tabi Karondang Philip sa satuya pang impormasyon sa lado lokal. Ipigsugo sa ngunyan kang Department of Education National. Itong pinaka-main office kang Department of Education tabi Karondang Philip ang pagsasagibo ng school safety drill sa gabos na eskwelahan igdi sa nasyong Pilipinas. Kasunod naman yan ka mga nairehistong insidente ng pag-atake sa laog mismo kang eskwelahan. Basi kaya tabi Karondang Philip sa pinagpaluwas na memorandum kang DepEd, ngunyan na aldaw, ipigsugo kay niya mga eskwelahan na magkasani sa nationwide simultaneous school safety drill for active attack incidents. Itinakdakan na sabi ng ahensya ang nasabi ng pagsasanay sa maabot tabi yan na Martes, Agosto 25, presamting taon, sa oras na alas 9 ng aga, gabos na pampubliko as yung pribadong eskwelahan sa bilog na Pilipinas sa Rabayan tabi Karondang Philip na magkakaigwa ng nationwide simultaneous school safety drill for active attack incident. O beto kay ni tabi Karondang Philip na urong pampapusukon ang localized schools contingency plan kada bes iwang insidente ng pag-atake sa lugar at matukoy ang sa indang preparedness requirements. Papanginutan mismo ini kang Disaster Risk Reduction and Management Services ka mga eskwelahan para urupang pakusugon ang kugnayan ka manlain-lain ni stakeholders tangani maingganyo na makatugon sakali mag-abot ang dain nilalauman na pagkakataon. Initabi Karondang Philip ang ibinawang kasuguan ni Deputy Secretary Sani Angara, mapadapit na naman ini kang latest na aksidente ng pambabadil sa loob mismo kang sarong eskwelahan duman sa Ateneo the University sa Zamboanga, kung sa intabi sa katakot na bareta kayan, ang Ateneo Dinaga, naghigpit naman sinda sa seguridad na araw kayo ng klase na talagang ang pag-inspection ka mga gamit ng mga estudyante paluwas, palaw kang nasabi ng eskwelahan, i-inspection nun initabi Karondang Philip. Sa bagay na hindi na magkakaigwan ni simultaneous na pagsasanay ang mga eskwelahan sa pribado as in pampublikong eskwelahan, pinagsuportahan man ini kang DepEd Regional Office number 5 ka ang pigla kumagiging duman mo kay tabi Karondang Philip. Ang concentration lang kaya kan sa tuyang gobyerno unyan ining simultaneous earthquake drills, ining mga araw ka ining insidente na safety school drill for active attack incidents da ipa ini na-exercise sa mga gabos na eskwelahan igdi sa Pilipinas. Kaya bigmaray kang opisina ni Deputy Secretary Sani Angara na magkaigwa ni araw ka ining aktibidad ikibuhon ni na permina ining ikibuhon sa gabos na eskwelahan tangani makapagpreparar ang manamento kan sarong eskwelahan kung sakali igwa na naman na insidente ng pambabadil na imbuelto ang kahobinisan mga estudyante. So yan, tabi Karondang Philip, sa panghiras na informasyon, gikan sa location para sa Radyo Ronda, Raka Cáceres reporting. Report! Salamat Gerara Itabi Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon pag-abot ka digdi sa mga cyber attack na ini. Kumbaga day nina-antisiparan tulos kan ibang mga eskwelahan. Kundi dapat kaya maging aware ang mga eskwelahan na minsan may mga huma na threat day pagiraray po nag-a-action ang iba. Dapat ipaabot na tulos sa mga autoridad para maka-preparar dahil na
pormang gayo ang mga ma-atake sa mga eskwelahan ng mga hoben pa an edad. Mintirong nagpupurong-pusong ang mga isip. Talagang day makuro-control na kurokopsit kansin ng mga badil. Nagngingiri ng od pag-arag nakito na mga eskwelahan. Dapat talaga maging preparado ang lambang eskwelahan na igwanin mga arog kaining treat. Kaya pasasabugon ko nga si Ma'am Isus Mariosip. Nagtatakot na pag-arog na kaya ng mga eskwela. Yun po pala na gigibuhon na 58th Charter Foundation Anniversary kan siyudad nin Iriga. Pinagbanga an selebrasyon suhay man ang elementarya sa high school. Sa September 2, gigibuhon po ang civic parade, majorates and DLC competition and exhibition sa elementarya. Ito kung minsan halawigo naman po, kaya ang parada, inaabot na pati nin Banggi. Sa September 3, ining sa secondary, iyo po ang magraralaban-laban sa CTP, MAPI, DRRM, parade competition. Asin man ang DXMC, DLC, Majorates and Color Guard Exhibition, and Dance Showdown, and Fancy Drill with Dance Number Competition. Kaya duman sa mga madalan, mapartisipar na mga contingents sa sinambit ng selebrasyon, dapat maging disiplinado sana. Tapos magkaigwanin na showmanship subot sa streets kan Iriga. Ini display of talents and camaraderie. Yan pinaka-highlight ang city's charter anniversary celebration ngunyan pong taon. Kaya abangan ang sinambit ng selebrasyon ngunyan na September. Mainot duman sa Peña Francia Fiesta sa siyudad kan Naga. Tapos ini pong Iriga City Water District, GCash payment is now available. Iriga City Water District is pleased to announce that GCash is now available as a payment option for your water bill. Tanganing aniba, dahil na po magparapila. How to pay your water bill via GCash. Number 1, open the GCash app. Number 2, select pay bills. Number 3, search for Iriga City Water District. And number 4, enter your account number. Example, 5678 or 1234-5678. In number 5, enter your account name. Number 6, enter the amount to be paid. Number 7, review the details and confirm your payment. Number 8, keep your GCash transaction receipt for your records. Tapos igwa pa pong please take note. GCash payments are accepted only on or before the due dates. Paglampas na, dahil na pwede sa GCash. Kaya duman sa mga huring makakabayad na nakalampas na kan due date, mabayad ka mo, direkta na po dyan sa Iriga City Water District sa saindang opisina. po ang
pagirumdum sa mga hackers. Pwede nang mag-atubang ang mga hackers sa padusang sagkod 12 taon na pagkakakulong. As in, multang day mababa sa 2 milyones na pesos. Matapos papusugon na kan Kamara sin National Cyber Security and Critical Information Infrastructure Protection Act of 2026. Nasambit ng bill na nakapalaman sa House Bill 9605 iyon na nakalusot na sa ikatuluan sin huring pagbasa sa butong 198 pabor, tuluan nagkontra sin saro an nag-abstain. Asin pinagahalat na sa naman ang hiwalay na bersyon kan Senado para maging ganap na ining lay. Pag mas ligtasan sa tuyang digital infrastructure, mas ligtas man ang sa tuyang manamamanawaan, sigon kay Speaker Faustino Bujidi III. Matapos papusugon ang nasambit ng resolution na magbilog halos sa 29 pinag-sunad na lay na pinag-uturman kan man iba-ibang kongresista. Gun kidi kamauutan kan nasambit ng bill na resolberan ang problema sa digital threats arog kan fraud, identity theft, data breaches, asin man ransomware, lalo na sa cyber attacks na nagiging dahilan para maapektaran ang mga importanteng serbisyo kan gobyerno. Napaka-importante man subot na maging lay ang sinambit ng bill iyon lalo na nakadepende na ang buhay kan mga tao sin gobyerno sa digital system na pinagsasamantalaman kan mga hackers dahil tamayong bastanting lay para matawan ang mga ininin magabat na kastigo o padusa. Kaya pinagbibistuman kan Kamara na kaipuhan na nyatong pakusugun ang kakayahan kan gobyerno na protektaran ang satuyang mga kababayan laban sa huma na ini sigon pa kidi. Kung magkaigwanin cyber attack sa mga critical na sistemang ginagamit sa kuryente, telekomunikasyons, bangko asin iba pang mga importanteng serbisyo, posibleng ribo-ribong mga Pilipino ang maperwisyo. Kaya kaipuan niya itong maging handa bago na mangyari ang arog kaining insidente. Nagdagpakan leader kan Kamara. Pag naging layan na sinambit ng bill, ini bubugtak kan National Cyber Security Agency na nasa irarom kan Office of the President bilang pangenot na responsable sa National Cyber Security Policy, Planning, Coordination asin man magpaputob kan link. Ipapatindog na ahensyang iniiwan magtatagama kan minimum cyber security standards audit, critical information infrastructure, coordinate responses to cyber incidents, and strengthen threat intelligence sharing. Ang cyber security yan bakusan naman urulay sa teknolohiya, urulay man inikan seguridad, serbisyo asin kapakaanan kan lambang Pilipino. Kaya puan may malinaw na pamantayan man na may nakatutok na ahensya asin may kakayahan na magasimbag tulos pag may huma paliwanag panidi. Adema na technical ang cyber security pero simple ang kamauutan kay ni. Sa likod kan lambang sistema dapat account asin lambang transaksyon iyon sarong Pilipinong nag-aasa na ligtasan sa iyang impormasyon asin serbisyo. Yan ang dapat niya tong protektaran dagdag pa kay ni.
Oy, Alpha P Omega Palan magkakaigwanin mobile blood donation. Tapos may libreng 5 kilong bagas as token duman sa mga successful donors. Gibuon po ini sa Agosto 22 kunya na taon alas 8 nin pagkaaga duman sa Kamaligan duman sa Kamaligan. Gayong linaw kay nita sa naman kay ni sa kuya ni dating Congressman Sal Fortuna. Sabi po ni Vice President Sara Duterte na pagsiguro sa kaligtasan kan sa tuyang mga komunidad, dedepensa sa kapakanan kan sa tuyang mga jóvenes iyon pagtataunin bastante na suporta tanganing makabangon ang lambang biktima. Inian ultimo sana ang paagi kan haadit na may tunay na kahulugan nagray na. Kan sa imong kaisipan, Vice President Sara Duterte, kung ginigibo mo yan. Pero kung hanggang sa naman sa tataramon, maluyan pagtubod kan sa tuyang mga kababayan. Hoy, kumusta man palan kay Konsyal Manolo Oxiano Luzon, kan Banuan po ni Nabwa. Diyan sa Antipolo Old, Nabua, Camarines Sur, kidating kagawad Lawilieno, Asinman, ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grandi. Kumusta man ki dating Bukal, Manny Noble, Asinman, ki Bukal, Attorney Shai Pahardo Noble. Taman ki Attorney Nonoy Wapirina na City Administrator po kan siyudad nin Iriga Sinman ki Mayor Rex Oliva. Seribot-sibot na ang lokal na gobyerno kan Iriga and connection po ini kan nagdadangadang na ika-50 Yudson Charter Foundation Anniversary kan siyudad po ni Iriga. Nagbabalik man si Karondang Raquel Pasok. Salamat kabi Karondang Pilis sa tayo pangyaras na informasyon sa lado lokal, buminabot na sa 413,573 na mga aki o katumbas ini kang 63.91% kang 647.92 na target ang nabakunahan laban sa tigdas asin tigdasangin igdi sa interong kabikulan base yan sa partial asin unofficial quick count na pinagpaluwas kang Department of Health Bicol kasud na aldaw na Biyernes Agosto 21 presenting taon sa mga lugar igdi sa Rion Bicol ang probinsya ning Albay ang igwa ng 110,176 na mga kaakian o nabakunahan na o katumbas ini kang 83.32% na target sa 132,231. Probinsya ng Camarines Norte, ikaw 37,536 o katumbas ini kang 52.88%. Probinsya ng Camarines Sur, ikaw 116,680 o katumbas ini kang 56.53%. Isla Probinsya kang Catanduanes, ikaw 16,662 o katumbas man ini kang 59.42%. Isla Probinsya kang Masbate, 75,812, katumbas man ini kang 72.56%.
probinsya ng Sorsogon, igwa na nabakunahan na 47,641 o katumbas man ini kang 55.55%. Ang syudad ng Naga, igwang 9,066 o katumbas ini kang 47.23%. Mientras tanto, sa probinsya ng Albay, ano na banwaan na sin syudad na ang nakalampas na sa 95% na target, kamalig na sa 95.83%, Daraga igwang 96.90%, Mobilyan igwang 103.67%, Legazpi City igwa naman 98.05%, Ligao City igwa ng 97.44%, asin ang Banwan kang Rapu-Rapu igwang 97.71%. Mabantang sa isang probinsya kang Masbate, tulong banwaan ang nakalampas na sa target. Ini ang mga banwaan kang Balino na nakatarget na ni 96.76%, Mandaon igwang 100.75%, asin ang Mobo igwang 100.97%. Padagos man ipinagaingganyo sa sangunyan kang Departamento de Salud Bicol ang mga magurang na darahon ang sila mga aki edad 6 hanggang 59 months old sa pinakaharani na health center sa sainman na lugar kung naisain sila sangunyang. Tinagwan doon pa man kang ahensya na ligtas epektibo asin libre ang bakuna kontra tigdas asin tigdas hangin o beto kang kampanya na maabot ang 95% vaccination coverage na nga mas maprotektahan ang mga aka-akian asin ang bilog na komunidad kag interong kabikulan. Dugan na Bareta sa Lado Lokal para sa Radyo Ronda, Nakakaseres reporting. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karonda nga Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Na sa tuyo pong tamang oras, eksakto alas 8 nin pagkaaga. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakaperaliwat ng mga hanap buhay. Sa pagrukyaw kang kapiyastahan ni ina, patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña Francia, maawat niya mo ang padagos na katuninungan, asin biyaya ng Diyos sa lambang familia. Ang RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, katuwang ang mga minasunod na sponsors, nagpapasalamat sa gigibuhon na live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ngunyan na taon 2026. Honorable Leonardo Jun Narito Jr., Municipal Vice Mayor Balatan Camarines Sur. Honorable Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member 5th District Camarines Sur. Punong Barangay Nilsitas Azul, Bermas and Family, Barangay Luluwasan, Balatan Camarines Sur. Honorable Princess May Berses Masbanwa and Family, SK Federation President Balatan Camarines Sur. Former Municipal Councilor Ruben de los Santos Briones. Police Major Engelbert L. Toraldo, Chief of Police, Baao Municipal Police Station, Police Captain Rolando R. Rigaspi Jr., Chief of Police, Balatan Municipal Police Station, Manghente Beach Resort, Pararaw, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Mrs. Adel Fajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado, Lalas Boutique and Minimart and BJSN Store, Poblacion, Siramag, Balatan, Camarines Sur, Samantas Place Resort and Events Place. Get relaxed and feel the ocean breeze that you're looking for. With your family open for any types of events, located at Zone 4, Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur. For inquiries, message their FB page at Samantas Place, Cheer Tracking Services, Las Piñas, to any point in the Philippines. Owned and managed by Mr. and Mrs. Jerry Balagat and family. For inquiries or reservation, contact 0906-733-4144. Milestream Water Refilling Station and Milestream Variety Store, located in front of Balatan Municipal Police Station. Owned and managed by Mr. Christian Elio, Mr. Gino Lumitaw and family, also known as Mandaragat TV. TuneWave Lights and Sounds. Services offered: sounds and lights, square trusses, lead wall, stage roofing,
lead dance floor, band equipments, generator, cold sparkler, DJ spinner, Tunewave Lights and Sounds is located at Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. For inquiries, contact 0929-6251-842. Tunewave Lights and Sounds is owned and managed by Mr. Ruben M. No. M. Daily Grocery. Items are very affordable. Your everyday one-stop shop located at Zone 1, Barangay Pararao, Balatan, Camarines Sur. Jello and Josh Water Refilling Station located at Zone 2, Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Josel Belmonte Ani. Saks Flower Shop, Zone 5, Highway 1, San Miguel, Iriga City, near Yusan, Iriga. Services offered: car surprise, bouquet for birthday, anniversary, money bouquet, wedding, sympathy flowers for funerals or any kind of flowers arrangements, retailer and wholesaler. For inquiries, follow their FB page at Saks Flower Shop and Ani Store, located at Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Diyos mabalos sa saindo po gabos. An RPN DZKI 1332 kHz Radyo Ronda, Iriga City nakikisumaros sa pagselebrar kan kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia asin Divino Rostro ngunyan na taon na 2026. Uya ang mga sponsors kan samuyang Peña Francia Festival 2026 special coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagaporo and Family, San Nicolas, Iriga City. Viro Couture by Ronnie Gutierrez Visitacion, owned and managed by Ronnie G. Visitacion, located at Zone 2 La Purisima Street, Goa, Camarines Sur, with contact number 0968-235-8572. Felisa, Timonay and Family, Great Rapids City, State of Michigan, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. Ana Piña Francia live coverage sa tudman sa Indokan mga minasunod na sponsor: Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Tigaon, Camarines Sur; Dote Ebareta Amance and Family, Salcedo Gravel and Sand Dealer, care of Buen Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Iriga City; Buracan Sariles, PNR Site San Francisco, Iriga City, and Buracan Flower Arrangement Services, Alpelor Street, San Miguel, Iriga City; Honorable Antonia Ani Busadre, San Francisco, Iriga City; France Emporium, San Roque, Iriga City; Attorney Rico D. Borromeo, San Francisco, Iriga City; Reverend Father Danilo R. Aguilar, Pares Prest, Our Lady of Salvacion, Salvacion, Iriga City; Honorable Nestor Andales, Liga ng mga Barangay President, San Agustin, Iriga City; Honorable Jorel Kaayaw and Family, Iriga City Councilor Anita Tirao Apolinar, Zone 6, Tarusan Street, San Francisco, Iriga City; Nileta Marmol Gregorio and Family, Calcedonia Street, San Isidro, Iriga City; JM Oralios Funeral Homes, The Original, San Isidro, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, kami po nagpapasalamat. Pinapagirumdom sa satuya na sa likod nin kada kasakitan may paglaom na naghahalap. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Minsahing ini hatod sa tuya kan Miel's Catering Services. Sa bawat selebrasyon, Miel's Catering ang kasama. Food and decorations, todo alaga, todo saya. Birthday, kasal, reunion man, event mo ay pagagandahin. Masarap na pagkain
Miels Catering Services ay matatagpuan sa Zone 7, Barangay Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Owned and managed by Mr. and Mrs. Babylin Oropesa Bersabe and Mr. Samuel Satuito Bersabe. Miels Catering Services offers food, decoration, and rental. We offer wedding, christening, birthday, anniversary, stage decoration, home event, and any kind of occasions. For inquiries, call or text at 0912-123-4150 or 0967-346-4654. You can also visit their Facebook page at Miels Catering Services. Good quality, pang masa price. Sa bawat event, perfect ang vibes. Sa inman kita mapaduman, an sa tuyang puso, pirming mabalik, sa runa kan Bicolandia. Huli sa pagkamuot kiina, sa satuyang pag-iriba, ngunya nakapistahan, lugod magdanay ang satuyang paglaong, kusog nin buot, asin pagkamuot sa lambang sarok. Ang mensaheng ini hatod sa satuya ni Board Member Donaan Roy Oñate kan ikalimang distrito kan Camarines Sur. Welcome sa Bicolandia. Happy Fiesta. Viva la Virgen. Viva El Divino Rostro. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika. Like po kita digdi sa tuyang programa. Sabi po digdi sa post ni Congressman Nelson Ligacion, istorya nin pagbangon ka na Kaso Reco 3, Part 1. Pareho sa ibang electric cooperative, sigwaman brownout sa coverage area kan Kaso Reco 3. Igwang mga reklamo, igwang mga kadipisilan na inaatubang asin inaagihan. Nagin malalaan problema sa Kaso Reco 3 kan magin ining ailing cooperative asin mag-agi sa Madiklum nakabtang ka na taon 2013 hasta 2015. Bagsak ini sa gabos na aspeto, financial, technical asin man institutional. Permi po kay do net loss asin dakulan pagkakautang, halangkawan systems loss asin maluya ang serbisyo. Sa panahon na ito, lowest grade letter D na itinaong rating kan NEA sa kooperatiba. Talagang dapla ulugmok ang Kaso Reco 3 kay ito. Ini ang mga rason kung taano nag-take over ang National Electrification Administration kana taon 2017. Lagi kan tax force Rinconada Power, pero puon man na 2017 nagpuon ng makarecover ang Kaso Reco 3. Ginibuan na pagpatugdok o pag-upgrade ng mga power substations asin transmission, tapping, point, kadakol pang ibaan ginibo asin pagpapakarhay kan kooperatiba ang nangyari. Resulta halin sa pinaka mababang category rating D, sunod-sunod puon 2021, 2022, 2023 hasta 2024 asin 2025 na naging AAA ana performance rating kan Kaso Reco 3. Sangunyan, 100% kan barangay sa Rinconada o 229 sa 229 naabot nanin kuryente asin 95% kan households sa kabilugan sa Rinconada and energized na igwa o igwana nin kuryente. Bako perpekto ang Kaso Reco 3 pero sa rarom kan tax force Rinconada Power padagos ang pagbangon kay ni sa pagkadapla kay ito. Kaso Reco 3 ang kay Puan Bakuan Bicol Lights and Power Corporation. Nakulpaan dapat gibuhon asin pagpapakarhay kan serbisyo kan kooperatiba. Kaya kay Puan na magtarabangan po kita. Paglaban niya to ang franchise application kan Kaso Reco 3. Note, attachments are from the August 18 post of Kaso Reco 3.
nagkaigwa kayaan Kasoreco 3, anin Iriga 20 MVA powered substation, tapos ining Nabwa 10 MVA power station, tapos Bula 10 MVA power station. 11 kilometers 69 kV substation, line and tapping point. Kumbaga poon 2017 hasta sa panahon pong ini ang Kasoreco 3 nagkaigwamanin mga substation arugan Bula 10 MVA power substation, tapos ang Nabwa 10 MVA power substation, and Iriga 20 MVA power substation, as in iba pang mga improvement ang pinagsagibo. Ang reklamo sa naman kan sa tuyang mga kababayan ang pabor brownout saka abala subot na serbisyo kan ibang mga lineman kan Kasoreco 3, pero pag-abot sa operasyon nami-maintain man baga na pagbayad kay ni sa mga power supplier. Now, ang sabing igwa man giraray nin mga utang pa milyon sa mga power supplier ang Kasoreco 3. May kung saguton kan mga congressman, gobernador, ang mga pagkakautang na ini di nagray na. Hindi kon didilin siya na naman sana para malaog, ay sorry ka na lang Kasoreco 3. Irak man kan mga member consumers niya to. Daro man na dating katabang unya na o kasudma sa barangay San Ramon Bao, Camarines Sur, ang naaresto sa kasong qualified tip si alias B, 37 anyos ang edad, may kalibi na sin residente kan nasambit ng barangay, na pinagahanap na kan lay dapit sa warrant of arrest na ipinaluwas kan korte sa paagikan RTC Iriga para sa kasong qualified tape na naka lista sa irarom kan kaso kriminal bilang 18439. Ang sa iyang kaso yan may pigrekomendar na piyansang 80,000 pesos para sa iyang pansamantalang pagkakalibre. Pinapaaram sa iyan gabus na sa iyang diretso sigon sa lay na sa iya man lubos na naiintindihan, asin inaako. Presente man na nasa pangangataman na kan Bao PNP si alias B, mientras na pinagahalat ang magkakanigong proseso. Ano daw ang pigparabon kay Ninibi? Mga tutubi. Ewan ka pinagbugtak, basta qualified tape. Siyempre, pag sinabing tape, pangahabon. Dapat pinaglinaw man na ang piyansa pating hinahagad sa iya, halangkaw man, 80,000 pesos. Kung sa mga hinabunan, mga tutubi sa naman. Dapat yan, linilinaw man, maaraman kan publiko. Kung dikit sa naman sunahabon, kan katabang na ini. Tapos sa langkawon sa ipapiyansa ay na pangyayari. Kachoro tsokolate sa naman. Dikit sa mga tsokolate. Makonsuelo kon minsan ni pong ibang mga kaso. Na senior social pension na pinag-raise at least 1,500 naman subot monthly. Ang problema susang ribo nga ni di nakakaabot yupan 1.5. Inflation and the rising cost of living have steadily eroded the purchasing power of the 1,000 pesos monthly social pension for indigent senior citizens. Kakaabot man kaya ang iba kundi abala.
Based on inflation, it now takes about 1,300 to buy what 1,000 could purchase in 2019. If prices continue to rise while legislation takes time to enact and implement, we should already be looking at a social pension of at least 1,500 monthly to help seniors recover the purchasing power they have lost. This is economic reality. The senior citizens' pension must keep passive with the rising cost of food, medicine, and other basic necessities. This is also why proposed Universal Social Pension for Seniors Act or House Bill 4276 to make the social pension universal so that eventually all senior citizens, not only indigent seniors, will receive the benefit. Dapat kaya obos kun obos, gabos kun gabos, matawaan ng aning dahil magparahin na nakita ni ibang mga senior. Pension should also be periodically reviewed and adjusted according to the needs of senior citizens in prevailing economic conditions. Layunin ng House Bill 427 na gawing universal ang social pension para sa gabos na senior citizens. Bako sa naman sa indigent seniors. Kay puan ilang kaw sa day mababa sa 1,500 kada bulan ang social pension tanganing maibalik ang dakulang parte kan purchasing power na nawara dahil sa inflation as in piso depreciation. Nag-iinggan nyo kumanan SSS as in GSIS kan higot na pag-aadal sa presenting antas kan sa indang retirees pensions as in hilingon kung kinakaipuhan man na magpautob nin adjustments tanganing matabangan ang mga pensioner na makasabay sa naglalangkaw na kantidad kan pamumuhay. Ali po yan kay Congressman Rodolfo Umpong Ordanes, Senior Citizens Party List, Vice Chair Committee on Appropriation, Senior Vice Chair Committee on Senior Citizens. Magayon, ang sa imong kaisipan. Kaya lang, pag-abot sa implementasyon, daon dyan ang problema. Ini nga ni isang ribo, sinasarakit na maitawan gabos. Dahilan sa problema man giraray, para lista. Yan ang nagiging problema kan kung minsan, ini pong mga paralista. Sa senior citizen ka, may mga paralista man. Kung sa mga opisyal, kan senior, ay man ginigibo so dapat gibuhon na dahil magpili. Nin senior citizen na tatawan kan benepisyo, dapat gabos matawan kan social pension na gabos dapat makinabang. Awayan sang ribo sana. Basta importante makaabot. Kung halangkaw man nakakaarabot sa ibang senior citizen ay kausa sana yan in hinanakisyon. Sabi po ni Colonel Busita, Road Safety Advocates kan ining ARSAP, mayong lane na nagpapataw nin magabat na padusa sa gun owner na naggamit kan iba sa panggagadan na firearms. Sa presenting lay Republic Act 10591, revocation, cancellation o suspension sa naman kan lisensya o permit an padusa sa gun owner na mapapatunayan na may kapabayaan sa pag-iingat kan firearms. Ipuan niya itong itaguyod ang kaligtasan kan mga estudyante sa panggagadan. Pugulan niya ito ang gun owner na pabaya sa pag-ingat kan firearms sa paagi kan lay na magpapataw nin magabat na padusa sa senda. Kung mayong pabaya sa pag-iingat kan firearms, mayong magagamit ang minor de edad na estudyante sa panggagadan. May punto man ini si Colonel Busita. Siyempre, kapabayaan yan kan mga may sadiri nin badil kung naikitan sa indang mga badil. Dapat patawan nin magabat-gabat na padusa, kastigo ang mga gun owners na nagpapabaya kan sa indang mga badil na maikit kan ibang mga hobby.
bako sa nang basta-basta po nakakuanin banil basta na silang nagparapakupsit o ang paghiling kan mga taong mga hubin man pero mga hayop ay santisima pag-arog na kayan ang nangyayari. Makangurong irhat herak man duman sa mga naging biktima po. Mayo man mga pagkaaram, mayo man kasaalan, tapos bigla ka na sa nang sasawisawan, pakukupsitan. Ining mga bokong puro pargos na mga hobin, ngunya na mga panahon. Yata recycling of trash, basura pinakulong ni Noynoy, basura pinakawalan ni Digong, basura pinakulong ulit ni BBM. Grabe ang administrasyon ni Duterte. Kaya ang bagay na retrato di puntong senador Juan Ponce Enrile, Bong Revilla, Senador Jinggoy Estrada, iba pa. Ini ang mga pinakulong kayo kan panahon ni dating dipuntong Presidente Noynoy Aquino. Agabot man ki dating Presidente Rodrigo Duterte, pinalibre ang mga paraabon. Pinaluwa si dating Senador Juan Ponce Enrile, Senador Robin Padilla, Gloria, dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, dating Senador Ramon Bong Revilla, iba pa na pangyayari. Tapos digdiman sa nagpakulong kan mga paraabon, ibinalik man kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Nakulong si dating Presidente Rodrigo Duterte, Jinggoy Estrada, Bong Revilla, Senador Marcolita, iba pa ay napangyayari. Kaya sabi po kan sa tuyang mga kababayan, yan ang mga salot sa lipunan, ang mga magnanakaw sa kabanang bayan. Dami talagang tangang Pilipinong mambuboto, mga siraulo. Yan lang ang arog na kayo ng Pilipinas. Dapat madagdagan pa ang mga yan. May hinihintay pa ang taong bayan na susunod na makulong. Totoo yan! Truth hurts, sabi-sabi. Nga daw, mahinang presidente si PBBM pero satanas tulad nila Duterte and family daw. PBBM, Remulla Brothers, di nga ba may parking fee? Nakunan pa nga ng picture si GB kausap si Bato de la Rosa sa Senate Sheets. Kinamayan pa nga ni Jan Vic Remulla. Si Bato, isang may warrant of arrest, kakamayan niya. Bakit dyan sa mga alipores niya na pinagtatanggol pa yan ni PBBM, kitang-kita ng bayan na DDS ang Remulla Brothers, namamangka daw sa dalawang ilog, hudas din sa bayan. Si Ping Lacson na nagtalaga kay Escudero, hudas at kurap sa bayan. Si Chisi, alam natin yan, tanga ba Pilipino? Nagkakalat tuloy sa impeachment ang DDS. Hudas ng mga senador, kitang-kita hindi kami bulag, PPO bingi. Ikitang-kita galawan ng mga DDS senators na super kapal ang mukha. Ang sweldo ay galing sa kabanang bayan, pero iniinsulto pa at lantarang tinatarantado ang Pilipino. Hindi naman lahat ay tanga, itahimik lang. Si Chisi sa kabalbalan ni Rubin, Angas at Aimee, lahat piki. Si JB Ejercito, hudas din. Bukod sa dalawang kawatano, Kizzy matagal nang namayagpag. Lori, ganid sa pera. Oh my God. Ay, hindang mga senador ini. Kadamay pa so duwang Remulla ng mga DD shit man pa lang. Namamangka sa dalawang ilog, kono ay inda. Risado man baga kaya, kamo man daw.
gawa anong pulok-pulok ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na may binugtak siyang duwa man na hudas. Ayaw ko mong magiginip po dyan. Ay, magulo talaga pag-araw ko yan. Ay, muaram kung maka-administrasyon, ito pala, yaon man sa ibong. Ibong-ibong ang kabkab ay pambira. Pag-araw na kayo ng dalagan kan Pilipinas. Pero ang nangyari, Chopi na gobyerno. Ang Pilipinas kunyan. Pigchuchuropi na lang kita kan ibang mga opisyal kan na gobyerno po. Kaya makamurumundo sa parte kan mga Pilipino. Pag-araw na kayo ng mga nangyayari. Kahit na maaraman kung isa yan masurog sa satuya, ito pala kasurog sagin ka na administrasyon. Igwaman pa irarom. Ay na pangyayaring buhay tayo inidigdi sa Pilipinas. Yun na ni, susabing only in the Philippines. Kaya day kita maasinso pag-arog po kayo ng daralagan kan Pilipinas. Bueno, inabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaiba niya to sa pagpabot ni informasyon si Raquel Caceres, sa lado technical si James Oco, duman sa transmitter si Chief PSD Jimmy Guanzon. Kuman po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sindong day sawang